كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. يشهده المقربون. Ahay. يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. الله أكبر. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. A sirene. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. Aywa. Allah subhanahu wa ta'ala, hon palle a ga do masalan ŋundi komo burun kitabun ŋa li halanu. A do i kitabun ga dingira be, hon palle a ga da ken masalo dangani. I ti Qur'ana na kahumande ɲaana, kanindinde a do kanundinde ɲaana. Kun ŋa wo hallanko benu ga xaro dangani, i wa sire kanundini Alla kutayen ŋa. Ku awu benu ga arni xare kundu, ku wa sire kanundini kati Alla xeeri mundiye. A ti kalla, a ti namu tonŋu digame hay kene ke. Inna kitabal abrar, Alla komo siri barintonku ngollun kitabu. Lafi illiyin. Kunna illiyina nunya, kunna illiyina dingiranye quoi. Anna ko Soninkan xannen di kun. Kalla, o tafsindana keti, lamma zakara anna kitabal fujjari fi asfalil amkina. Alla ga da wo masalan ŋundi nanti fajirnun kitabun na tagaye ke dingira wureduganke ɲe, wa adyaqiha, a do tagaye ke dingira lixinte, a ga da ken ko dangani ayi hallankondi, zakara, a wa konŋo dangani ke aye di, anna kitabal abrar, nanti komo sirun kun kitabu, fi a'laha, kunna tagaye ke dingira kallanŋunte ɲe. Wa awsa'aha, i na tagaye ke dingira yuruwante ɲe, wa afsahaha, i na ti ke dangani atfu tafsir. Afsaha, a do awsa'a so an bana. I na ti ke dangani atfu tafsir. Wa anna kitabahum almarqum, nanti kitabu kubenu, a sahante ŋani, malikiyanu ŋa hadarne quoi. Kalmatu kalla, a da ɲi o da masala ŋen ka xa dangani nanta warni arabin xannen di alhalanu mani me. Alhalanu sikki. Alhala hanan lawaɲana li radi wa zazir. Alhala hillandi lawaɲana. Ha? Bi ma'ana haqqa. Alhala sikkandi lawaɲana ko ala al istiftah. Bo dayima ko ga sora lemmu kudi, nanti sora deppu kudi. Nanti sora lemmu o xara len xara ŋeɲana ken kone, sasa i tonti sora deppu. Nam. O ga sora deppu kudi, kalla yere a da ɲa dango maxa halle nanti kalla inna kitabal fujjar. O da me fahamu no ŋa nanti kalla a siren ni no ŋa o na ɲa li zazir wa rad. Yere kalla haga yillerni xornta hayno gan xawa ɲana kebe. Ha? A xana mani famu nere. Kalla, naam. O na ɲa haqqa. Haqqa, naam, haqqa, naam. O na ɲa haqqa yere. A nan pasanŋunta, dinanta jaziru ke. Anda fam? Nta a ga tafsir ndana keti naam wa. Ama fo duran kay. A ga na ɲa yere ke kalla hillandi, a ga na ke ɲa xo yabo tonŋu digame hay keni ke. إن كتاب الأبرار، الأبرار جمع بر ɲa ni. الأبرار جمع بر ɲa ni. فلان بر، يعني كثير الخير. الأبرار wureni, ku benu xeerin gabe ŋa ni. I ga hoho dabarini, xeeri mangollen baane ya ni, i do Alla naxa, i do komon naxa, ku wa toxon ni الأبرار. A ti kun gollun kitaabu, لفي عليين, kun na illiyina ɲa di. O ta ga da ŋa ni illiyina ke مشتق, a giri من العلو, kallan kammu gankaxu ɲa. Ko سجين، مشتق من السجن. A giri sijin wa yi. O da banganda ga da ŋa ni o ti sijinu a li xinte ɲa. Illiyin, kammu ke ga a xoore ɲa ni. I ti tuwano ŋa hibe kon, hari Ibn Kasir wa ken konni tafsir ke noxon di. Nanti ma dama ho ŋa daga na kammu ŋa. A xoorono, a ra wa xoorono moxo su kamma. An bakele laganta kitana. Ma dama a ga yanqana wure duwa. A lixini a bitte ŋa rona di quoi. Alla ga da, a ga ti komo sirun gollun kitaabun ŋa illiyina, illiyina kini minne arjanna. Arjanna na minna, a na kammu ɲa di. Komo sirun gollun kitaabun xa na arjanna noxo ɲa di, xo yimmenu ga no ŋa moxon be. A ga da fam. I gonu ŋa tini illiyina ke, ti xo bukki xoore ɲa ni. Safandi fo xoore ɲa ni, i gollu ku kitaabun ga sahene ken di arjanna. I gonu xawa ken konno. Ko nanti tanni i ga di golli sirun caha kitaabu beno di, ko yimmenu ga arjanna moxon be gollu ku ga kitaabun na no ŋa kunduni. وما أدراك، Alla ti man nan tuyindini, ما عليون، manni illiyuna ke. Ti ke dingira be kundu, komo ku gollun ga no ŋa, a di yimmenu ga no ŋa. Ti man dan tuyindi ke ŋa, est-ce que an ŋa ximantu ba? An ŋa wurgintaxuntu ba? Dingira ke xima be do wurgintaxu be ga no ŋa ni, hadamaren min ga da simma moxo su di, a wa ken kamma quoi. A ga da fam? O ti ke jumla ni maniya? جملة اعتراضية. جملة اعتراضية. Jumla i'tiradiya mana ni maniya, balaxa ngumun ga kon. I ti جملة تؤتى بين كلام أو بين كلامين لا تفوت هذا الكلام بفوته. Zarkasi da kiya ko, البرهان في علوم القرآن. A ti jumla i'tiradiya mana ni maniya, a ri ni ya, digan baane ɲa na an ga digame ke kamma dagana, xa ha, an na digame yigo talli digame ke noxon di. Walla digamun pilliya ni n xawa to kini me, xa ha, an na digame yigo talli digame ke noxon di. Digamu ku hillina. Ken digame an ga na bugu no ŋa, digame ke mana nta bonno. An ga na ken digame jaabi bakka no ŋa ni, digame ke mana nta bonno. Xaro ye ŋa digamu ku do me naxa, a na fayda tana a ri tina, a na ɲaganta no ŋa ni ken fayda nta rini. Haza i'tiradu lini ke moxo di dukure. Kada fam, a rini ke moxo di. A na ro digan baane ɲa ni wa to kini me dagana, an na digame go talla di. Walla digamun pilliya ni n xawa to kini me, an na digame go talla di. Hari ken digame ga na ɲaganta digame ke di, digame ke mana liniya, a sahana. Xa ken ga ri na lo digame ke di, a hay fayda tana a ri tina, a ga na ɲaganta no ŋa ni ken fayda nta kitene no. Kada fam? Yere, a ga ti, وما أدراك ما عليون. An ga na ke jaabi bakka no ŋa ni, Qur'ana tana ɲa ga na ɲi. An ga na ti, كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كتاب مرقوم. Digame ke telenŋo ma masala. Ma ke fi. Xa sasa Allah subhanahu wa ta'ala a yille tini, وما أدراك ما عليون. A ga munda na ke dingira ximan bangandi haqilen dan. A ga munda na a haram poroye na i majin kinanga. A da ke digame rondi a ti, وما أدراك ما عليون. I na ti, i'tiradu ŋa yere, للتعظيم. A na xorondinde ɲa danga, والتفخيم, a do na ximanga na hillan xorondi. بينما وما أدراك ما سجين, ha? Kello nonga, لماذا؟ للتهويل، ها؟ للتهويل والتفجيع. Inta bana. Kitabun, ha? I xa nta simma, a xa da laba keta. A xa da laba keta. Ha? Kitabun, a ti kitabu wa ni Alla komo siriku gollun kitabun ŋa, kitabu wa ni kun ŋa, marqum, i sahanto ɲa ni, i sahaye ke, i sahande ke bangante, bangante ɲa ni. Ken koto da ken ka xa dangani. Nanti sahande be ga ni, a hititi ko sahande kundo ŋa de. A, o hay taxunu miside ke di. Ha? An da ɲa gollun kitabun di, nanti an tebe laxasaran callen ŋa kahine almamiya. Ken xa bane heti, i ti Alla kitaben ŋa xaraŋe, an ɲille an taxu kahiniya. Ha? An ɲimme da ken ɲima jingari, samedi dimanche su laxasara, walla koyen da an ga na ta kita noxun be, an ga daga na tebe yeren ŋa. Usay, ken ni xima xore. An da ŋari wurondi an ken bane muli nan giri nan calli jilla ga na litta, miside ke da an ga Alla bata, i da sahanten bagandi, ay ma jinga no ŋa, an ɲaxe ŋa, i tanano ɲaxe ŋa. A ɲaxalini ti ke ya. Marqumu ke wureni ke. A sahante ɲa ni sahande be bangante, a di datti. Xa baynama a ga na ɲa bane ke kitabe ɲa, kitabul fujjar ke. An caxa mono ke ŋa. An caxa mono ke ŋa. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Parce que saxa monta gollu ɲana noxonti. Xa baynama ke kitabi gume a haytini, هاؤم اقرءوا كتابيه. Parce que a ken bay ɲaxalini ya. كتاب مرقوم يشهده المقربون. A ti Alla komo siru ɲana mpadarni kun kitabu. I gollu ku kitabun ga noxun be. I wusay arjanna ni a na kammu ke di. Hu hunta yere ŋa ganta ti Alla komo siru. يشهده المقربون من الملائكة, malikanu ŋa kundi, وأرواح الأنبياء, annabi ɲimmu ɲonkinu ŋa kundi, والصديقين, tongondana xoro ɲonkinu ŋa kundi, والشهداء, seydin puru ɲonkinu ŋa kundi. An da fam? وينوه الله بذكرهم. Ken ɲa sahantena xa maxa. An da fam? Ke digamen na maxa Allah sama arabin xannen di. وينوه. وينوه الله بذكرهم. Allah wa wuruginde ɲana ti soro ku hinkonŋen ŋa. التنويه, na wuruginde ɲa, na bangandinde ɲa ti soro ku xibaren konŋen ŋa ko. Manano. A ti كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. A ti Alla komo siru ku na nema ɲa ti. I na ti وضع الظاهر موضع الضمير. وضع الظاهر موضع الضمير. Yere damire ɲan xawarini. Xa da damire ke toxono ŋa ni, na toxo bangante ke na ɲille sagene. لماذا؟ Kudo nan toxo كلمة الأبرار, an nan toxo ke mukan torondi, kudo an xa na suxu nan kahi ken groupe yi quoi. Xa ke ŋa na ga haraŋi tini, إنهم لفي نعيم. Xa da damire ke toxono ŋa ni, na bangande, toxo bangante ke riti, kudo na mukanan xanundi katta فعل الخير. Xeerin golle, kudo an na kahi komo siri ku jumla ŋa quoi. A ti Alla komo siri barinto ku, لفي نعيم, i wa nema no noxondi. Ku komo benu ga ni ku i kundu, nan daga wara katta dingira i go kamane ke wa nema no naxati. Ma alhala no naxati. A wa ken konno ken ga ku komo dangani. A hanan ni kanga a ti لفي نعيم, i wa nema no noxondi. An da yere wa. Nema ke Alla da ɲi dangani, ko yokke ɲa i ga nema ke, i ga nema ke noxondi. لفي نعيم. Komi i ga na ro arjanna, a na xo an ga na yokke lo potindi, an ga ra ken tegene, i na nema noxondi kunduɲe. Nema ndi kane di halle su logo. I sellan ni nema ɲeyi, i gundon xa ni nema ɲeyi. Ma ken be. Parce que hadamaren melle wa ɲini an cellan ŋa nemandi. Xa noxon na yangan xata ɲa di. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. A kaman pay birene, a wa urnu BMW ndi, a wa wini quatrième étage ŋa, ho ho wa maxa. Xa usta ya ranta ken kene mana yitte ɲa wutu nan ken to. O xa moxo sixu da ke ya ko, a din cimma da diga men. A ti go an pay golni go ke da ŋa na ŋa xoren citinten ŋalli. An ga suxuna di. Xa ti maxa a ke ŋa na soxu wuro, a tan ke ŋa na soxu wuro, na ŋa na an tuxunun bagandi nan xenxe. A ti parce que an condo me ke duro ɲeni. Xa ke lanta xenxe na a ga ma yitte ɲa wutu. Hammi maxa ko. An ken xa hay suxuna ken diya. An ga na mobili ŋara, an ga na yiramu ŋari. Hadamaren melle wa ɲini an cellan ŋa nemandi, xa noxon ŋa yangan xate. Walla hadamaren melle a ɲini o wa an cellan ŋa li nan tan na yangan xate ɲa di, xa n condo men na tumaye ɲa di. لو يعلم الملوك ما نحن فيه لقاتلونا بالسيوف. Ma kembe. Alla kannana yugo da ke ɲa ko. A ti komi o hay miskina o ke di waxatini yugo no nta hari yigande kitana na yiga. Ka o ga Alla mbatte ke do tawhidi ke do sunna ke be go maxa o ga o sondo muku ɲaxalinto ŋa ni moxon be i ga xeeri be di. Tunka ɲugu ku ganda kentu nanto sondo muku na ken linŋo ya di. A na ɲi konta kitane ya ka haŋutu no gaja na rago yi ko. Ka ho hita raga raga ne sere. Hadamaren me ŋa na Alla tu. An ga duŋe Alla hinun ŋa, an na ɲa an ga korindi, o yaaxen ŋa an ga korindi, xa sondome ke tumante ɲi. Ken cu jongini ti maniya, parce que an duŋante ɲa na ti Alla a ra kuton ŋa. An ga tu nanti Alla ga di ɲa moxo ke ben cirendi. لفي نعيم. A ga ti wa neemanu noxon di, i kunce lando, i gundon cuwana neeman noxon di. Bani. على الأرائك. Xabaru hillandi hay keni ke. I taaxunten ŋa semenu kamma, ha? ينظرون, i ga fayini. على الأرائك، خبر الثاني. إن الأبرار، إن تنصب الاسم وترفع الخبر. Xabaru hana ni kan ŋa لفي نعيم. Ma kembe. Xabaru hillandi ni kan ŋa على الأرائك. يعني قاعدين, i taaxunto على الأرائك. Ha? Taaxu fonu kamma. Gannin xannen di tini semenu kamma. Ara'ik, Arabunun xannen di jama ɲa ni, a mufradun ni arikatu. O ra ke banganda xara mirara. Arika ni maniya, a ga ra fahamu sasa nanti seme ɲa ni ba. Seme. Nti mexelli ɲa ni. Ha? Kana penu. I ga na arikan ko yere, parce que a ma ti wa saqa. A ra wa ɲaana wa taaxunu. Hadamaren men nan taaxu mexellin kamma, an taaxu moxo ken nta sirono siri. Ma kammo. Ko an ga taaxunu mexellin ɲa kamma, ustaz taaxu moxo linŋe heti, mexellin ni soxu fo ɲi. Ke ga na ti arika, Arabunun ne ŋa ni taaxu fo ɲa ni, xa taaxu fo ke i da sanke ɲa yoray, i da sanke ɲa yoray. Walla gilla ga na ɲa mexellin ɲa, i da sanke ɲa yoray, sanke yorinte ga nta i su, i nta ti na da ŋa ni arika. Sanke ɲorinte ŋa na i na ti arika. I ga taaxu honu ku benu, i gi i di, i dunkonu ku ga xidi fasana, sanke ɲa ɲille na yore, arika ŋureni ka. I wa taaxunu semenu kamma, ينظرون, i ga fayindini. Yere, i ti Allah subhanahu wa ta'ala, منظور إليه, a da ken kutu a di. ينظرون, i ga fayindi. I ga fayindini katta kebe. A kura, i mani sababun da ŋa ni? Ha? Kudo logoyen sababun da ŋa ni. Kudo hohon dambinne hadamaren men ga n xawana hayi. A su na ra noxon di. I na ti حذف منظور إليه للتعميم. Logoyen sababun da ŋa ni. Usa ينظرون, i wa fayini إلى أهليهم. Katti koren ŋa i ga yalanŋe do mena. Ya hayini katta timalinŋo ŋa, ya hayini katta yaxarin paramparo ŋa, ya hayini katta i tiremo ŋa, ya hayini katta i ge hono ŋa. Ma kembe. Ya hayini katta setu hono ŋa, sugu hono. Manin xora ke su yi, ya hayini katta Allah subhanahu wa ta'ala yimme. Ma kembe. Faren da ko hadisen di sallallahu alayhi wa sallam. A ti إن أدنى أهل الجنة لمن ينظر، ها، إلى ملكه مسيرة 2000 سنة. إن أدنى أهل الجنة لمن ينظر إلى ملكه مسيرة 2000 سنة. Faren ti arjanna dunkonu, sallallahu alayhi wa sallam, arjanna dunkonu sirinŋi ɲaraganke, ko Alla ga da kuyen kini, o ga n pungu me, o ga n pungu me, moxon be. Sere be ga ɲa su darjanŋi ɲaraganke ŋa, ho ga nta xa ken darjan ŋure. A ken marande tunka ɲugaxu be Alla ga da a kini a ken ŋa. Tagani yaxe ŋutu na hita. A yaxe ke ga daga na ken pa marande haqqe be 2000 sine terende haqqe. Xa ti mani? A ti يرى أقصاها كما يرى أدناها. 2000 sine ɲa, n terende ŋa kempe noxo kebe. A ke ŋa na siga a yaxe ɲa na ken kempa ŋa xo a yaxe ŋa yere moxon be. Ke ɲa na hadamaren men da ŋa alxiyaman kota bane. Kange, ŋaru ke, an ŋaru ke, Alla ma yuro wandi ken sababun da ŋa. Ma kefe. An ga na hay sasa, an ga na sigi nan payindi. Ken na ɲaxi, ken na daga de, o nta tini xo na ɲaxi nga ho be na laba. Duna noxo ke di. N kira simma ga na i kiɲene 100 mètres ya, ha indi honu i gono an pirni. Ma ken be. A ga na i kiɲene 1 kilomètre, i gonu lato i ke da ɲaxen taxe. An na i kiɲene 2 kilomètres ke ŋa na hayna na daga na misali, xa nta laba. Xa tiki kama, kamanen ŋa sembe lono a ŋari yendi, ujunu hilli sine terende haqqe, a mara yen hay ke ŋa, xa yaxen na lato i ke ŋalli, xo a yaxen ga hotinte ke ŋalli moxon be. Ibn Kasir da ke hadise ko, i tafsir ke noxondi ke aye tafsir ke biranŋa quoi. Ma ken be, nanti Ibn Hibban al-Busti, a nda digame ke ko, na ɲille na digame ke sahandi, heti ko hadise lampunte, na ɲille na digame ke sahandi. Ke kaba konte ɲandi. Yanzurun. Ya fayindin. Hadise ke noxondi, a ti wa a'lahum, arjanna dunkonu, martaba kallanŋunte. Kubenu ga martaba kallanŋunte ŋa, kun xa, laman yanzuru ila Allahi marratayni fil yawm. Ken ni kubenu kota si kun ŋa Alla ŋalli ta hillo. Kun xa ni martaba kallanŋunten dunkonu. Ma ken be. Arjanna martaba kallanŋunten dunkonu. Neman cuwano ŋa ni. Kawda ka ga da ŋa ni, o ti Alla ŋari yenya liŋi arjanna dunken da ŋa ni nan xoto fofoy. Kun ŋa Alla ŋalli kiyendi, kiye haqqe tano fil. I gona ŋari ta bane. I gona ŋari koye su ta bane. I gona ŋari xaso su ta bane. Ma ken be. Daga na ke ta ma ke sirana ka moxo su kamma arno ka huwa arjanna dunkonu kun ŋa. Amin ya Rabbi. An ti ke yugo be ga ni ke kundu, ujine sine terende mare. Ujunu filli sine terende mare. Tunga ɲugo na ken kita duna. Tunga ɲugo nta ken kita na duna. Yanzurun, i ga fayini, katta fofo ndambinne be Alla ga dari i warjaxen. A warno ken noxondi, ya hayini katta jahannaba dunkonun xa i gi yangan xatana. Ken xa wari. Ke arjanna dunkonu, i na du toxi arjannan kanondi, na jahannaba lemmun pa i gi yangan xatana jahannaba, ken xa na linŋoyi wa kapi linŋoyen ŋa. Ken xa na ho a kapi linŋoyen ŋa. Ti qala qa'ilun minhum, inni kana li qarinun. Ha? Yaqulu a innaka lamina al-musaddiqin. Aye ke tangante ŋa maxa dukure. A innaka lamina al-musaddiqin. O dangay halle nanti arjanna dunkonu ku ga na i arjannan kanundi ga masalan ŋa. Bane na xusanta ti kapalle manda. Tungu tungunde, nke kapalle ma, nke do sere go ɲimetu. Awa, awa na wulliyen na karne, awa tin laxara xibaren tano ŋa ni. Est-ce que tungu tungu an ke nga kebe ko ŋa an cugunte nga i nan to wa kalla wa gilli tungu ɲeni ke ŋa ba? Ha? A idha mitna wa kunna turaban wa idhaman, a inna lamadinun. Est-ce que an ga kebe ko no nan to nda ɲa dore ŋa na ɲa koti xaso ŋo wa yille ne gilli? Ha? A ti, fa hal antum muttali'un? A na ti kapalle muku da ŋa ni, ti ke ɲigo, ndo ke ɲigo ga ɲi duna de, o ɲi ku hindambu nu masalan, nta ta noxon be o. Est-ce que a xa munda na wari ba? A na ti kapalle muku arjanna dunkonu ku da ŋa ni, est-ce que a xa munda na wari ba? O xara moxo sixu ti, i ga na ti yabo, ta na biton pi. Ustaz Sixu rahimahullah, a na kiya kon. Inda ti yabo a munda na ŋari, ta ta xunte ke a na biton pi. A ya xingayi, imbe ŋa kamana ay lankupa. Allahu akbar. A ta nda ŋari kundu ŋa, a na ti, a na jinŋutu kundu, Ustaz Sixu ga hibe kol. Ta na jinŋutu kundu, a na ti an ŋa hoyi ba. I go kenda ti yabo bucine kini ŋa, ta na ji ke jogo kundu, a na ti ke na harama ŋa. Allah. Na butin kara. A na yere way. Parce que inne en taxana. Inna Allaha harramahuma. Parce que Allah da ji a do arjanna xeeri, Allah da hinne en tano do gadi, ken xa hay kun xa ho a kapi xalli ŋoyen ŋa. A xa warna xara ay sora ke noxondi, keni tambu tugande ɲi. Kafirinu ku ga da kebe ɲa ti aduna no. A na wari, fara'ahu fi sawa'il jahim. A da ŋari jahima no xanen. A ti, in kitta la turdini. An kin bay ke an gan xate ya rukun. Koni sancindin ke kita de. Nke ga nda nke diga mulla ga ɲi halakini dan batte xo ke moxo kundu. A na kiya ko. Ha? I na jahannaba dunkonu pa i ga yangan xatene jahannaba. Kenni arjanna dunkonu daga me i go xa yanzuruna a xa warno digame ke noxondi ga fayini katta jahannaba lemmunga. I gi yanga maxan xatana. Manano? Hein? Usay, toxe do ɲaxaliye, kena ɲaxalin fataman kita, ke xana buttun kara don fataman kita. Derontaxun ta kitene ti xabila do nabure de. Derontaxun kitene ti Allan kanne. تعرف. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. Arjanna dunkonu ku xeeri sikkandi ŋa ni kebe, a tanga neman ciroyen tunu arjanna dunkonu ku yaxondi. تعرف. An ga tuyini. Ha? الخطاب يتوجه لكل راعي. Ko sere su ga na ɲa an ga arjanna dunke ɲaŋalli. An ga na ŋari, an ga tuyini في وجوههم. Arjanna dunkonu ku yaxondi, i yesondi. An na mani tuyini di, نضرة النعيم. Neman xalasiye, نضرة كل شيء حسنه وبهجته. A siroyen da xalasiye, an ga ken tunu i yaxondi. Usa siren ga bire siren. A do siren ga nta bire siren. Dabana. A tanga ken tunu i yaxondi. A ga da fam? نعم. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. I gonu ŋa xaranga nanti تعرف في وجوههم نضرة النعيم. I gonu ŋa xaranga ken. Farqu ŋi na xaki. تعرف, kinni digamen telenŋo katta. Digame, sere su digame raga telenŋono katta. Ka تعرف, ken ɲa مبني على ما لم يسمى فاعله. نضرة ke i na rafu nanti نائب الفاعل ɲa. Xa da fam? نعم. A ga tarhandana ke ti نضرة ke ga ni kebe. Ha? A ti بهاؤه. Neman gidu. ونضارته, a do neman xalasiye. ورونقه, a do neman kawaye. رونق كل شيء, nan kome an ga ka, a gan kawandini. Ke hiti ta'ajjubu yi de. Ko an ga na ŋari, an ga, a gan kawandini, رونق ni ke ɲi. Tanga ken tuno arjanna dunkonu ku yaxondi. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون. A ti wa kun arjanna dunkonu i wi xumarini من رحيق, gelli mini ho xalasinte, gelli dolo xalasinte. Ha? مختوم, dolo kebe a raqen texenten ŋa. يسقون, i wi xumarini. نعم. مبني على ما لم يسمى فاعله. نعم. Ke na ɲa sikkandi ŋa. A ga ti i wi xumarini, ken ni dalili ɲa nanti xidimandano ɲa ni da ŋa de. I menu nta gilli nan daga ji wutu. Ha? يطوف عليهم ولدان مخلدون. An ga tara ken bangandino ŋa ni. Yere كلمة يسقون ke gari مبني على ما لم يسمى فاعله تشعر بأن أهل الجنة مخدمون. Komo wa ni golli sagano ɲa ni maxa i ga gollini da. A ga ti رحيق, Arabunun xannen di, mini ho be ga na ɲi kome dolo ɲa toxon ni رحيق. Luxandi. Xa dolo be ga ni خالص, a xalasinte ɲa ni من كل شائبة. Tora ɲaxamiye suntani. A da ɲi ke dolo Alla da bangando da ŋa ni dingira nun tana. An da famu de. كلمة رحيق na ke ɲa mundunu. A xalasinte ɲa ni tima buren nta yi, an nta n cukurana, an nta i mankara walla ŋa, an nta batarandigame konno ti ji ke sababu ŋa. Ke ya wuren, i wi xumarini ti dolo, a ga ti مختوم, a bexinte, a wureni mani a ga rini katta kubenu ni killun pillantaxundi. Parce que a bexinte ɲalli katiya, na koy nanti ji, sere tana ji kutte heti. A ga ha jongana. مختوم. A ti ختامه, ji ke, i mini ji ke, kome a timme, i ga na mini, i ga na ji ke mini. Ji ke ɲime ŋa, a timma do ŋa, مسك, a na xo timalin nata kolon moxo ɲa. An na ko kuntu. I ga na ji ke ho xalasinte mini nan duguta, yani, ji ke da kahumande ɲa, linŋoye a do timasire naxa. A da kahumande ɲa linŋoye a da timasire naxa. I ya minni ti linŋoye ŋa a xalasinte, i nda i dugutana xa gadi, komi i ga na i mini ho ke bakira ke ŋa ختامه wureni ke. Ha? A timma do. A timma do ni maniya, مسك. I watini ke da balaxandi, في تشبيه البليغ. Fali jali ken ga ta xara ŋani, ji ke miniye ɲime ŋa na, a na xo. A na xo miski nata kolonya. A ga ra fam de. لأنهم يشمون نكهة طيبة. I na timalinŋe ɲa kitana ji ke kutten ŋa ko. I na ti ختامه كالمسك. An da fam de. A ga wa tasbihil baligh ntu. Ha? Tasbihil baligh. I da wajhu sabahin kutu. Ha? Mohamed? I da adatu tasbihin kutu. I da wajhu sabahin kutu. I da adatu tasbihin kutu. An ga na ti Muhammadu, ha? Kabanta fil ilmi. Muhammadu kabanta fil ilmi. Xa da haydi Muhammadu kabanta fil ilmi. I ɲa mani me? Naxato Muhammadu banta. Nda hille yere ni. Nda hille yere ni. Ha? An ke ni musabbahun bihi ɲi. Muhammadu ni musabbahu. Mpayi Muhammadu xawancan naxunan ŋa. Muhammadu naxu an ke ɲa tuwaxundi. A ga kahimani di. Tuwaxundi. Sasa kaf kebe ga xa kapame, nda ken kutu. A ga ga me ɲini maxan kuto kebe di, nda ken xa kutu. Nti Muhammadu ni bantaye. Ken me a na yere, ختامه كالمسك في الطيب. في الطيب. Kaf ke kuti, في الطيب ke kuti. Tafsirindano na kiya kongo nanti tasbihil baligh ɲani. A ga na linga daga nan la tasbihil baligh ke me wala, التي ختامه ji ke ɲemera ŋa tanni, مسك, nata kolon time ɲani, timali nata kolon time an na ke ɲamu. Comme i ga na mini ti kopu kebe nda duguta, ha? I na timalinŋe ɲa muku, ji ke kutten ŋa. An ga ke manantu, a yille ni xanindini kata ji ke ya xati. A yille ni xanindini kata ji ke ya. Parce que arjanna, a do duna alhalanun nta bana. Arjanna dunkonun nta minni nanti dakuya. Gelli komo siru nga da Alkawsara xare hawdu. I ga teme hawdu ke tanni, daku maddin kuti. Maxa ma fam. Faren xare sallallahu alayhi wa sallam, sere be ga da jin kumra bane kitadi, i ga tini hobe da nga daku, ken xa ɲeme yere nga dakun xibaren taxano. Ken dakun xibaren kitene jahannaba dunkonu ɲene, xa arjanna dunkonu dakun xibaren taxano. A kuti nan duguta. Sasa i kumpa junna jiya timaniya. I ha junna dolo i timaniya. Parce que ɲoye kebe i ga kitanira i nenun kamma ti ji ke. I kun minni do ken ɲa sababu. Ji ga heti nanti nga minni a ho ɲani noxon ŋa, noxon pugu a yin jangira na ken tano a da nugudu ngure. Parce que a heti nanta a daga na ɲa sobe i kundu do kundu. An da fam? Ken biren ŋa, timalinŋe ke mana ni mani ni xanundi kata ji ke tatanay. Ma ke be. A na ɲa xetunden ŋa duna dan ke dolo. E usa hara ga na joxi noxon be, o su da ken ke lafa. Ma ke be. O ma mini de. Ka kasa ke ke o da to nanti kasa be ka. A ti men bure ɲeni, kini xetunden ɲa duna dolo daga nanti, ختامه, a ɲeme ŋa, مسك, nata kolo ɲeni. I gonu na xitamu ke hacari maniya. Ha? I gonu na hacari nanti a be xa do. Ke. An ga tu sasa. Kiya haga da ke texe. Ke ni xitamu ɲe. An da fam? Arabunun xannen di ganni ga na dolon dabari na ro Gine be di. I na ra ken be xini ti dori xote, xote, xote ɲe. Dore ke na kawa. I nda ɲa butunu, i na dore ke kara bak. A ga ma ɲa dore ŋa, a ga ɲa honda binne sui, ke ɲi ni xitamu. I gonu nda ke ɲa fahamu yere. Xa, o nanti ji ke ɲemera, nata kolo ɲani, a ga ra fam, ختامه مسك. وفي ذلك. Alla ti a wa ke xeeri be ga da ka xara ŋani kundu. Ha? Arjanna dunkonu kudan ke maxan kutu sire be a xa ga da mugu kundu. A wa ke kundu bane kotu a di. فليتنافس المتنافسون. Me firindano na me firi do ke bane ay tanni. I ga me firini do hobe tana i na ke ŋara. Alla da ke ya ko. Parce que jarru majrur ke kande lil hasr. Hasiru ɲa da ŋa. وفي ذلك, a wa ke bane a di. Komen ga ke kitana alhala be di. A na ke bane kot, فليتنافس المتنافسون. Me firindano na me firi do ke bane ay. Awre ni maniya, Alla wo kabana nan to na me firi do hota na hibe ga ma ɲa ke. Ma ɲamarinde ɲa he. Ɲamarinde ɲa he. A yille na jarru majrur ki kanda nanti me firinden na ɲa do ke bane. A ga da fam. Me firinden ɲa na katta ke ti maniya. O na me firi tawhidin po kala sinden de hila. Tawhidi muqtadayatinu, o na me firidi. Ha? Nan do komon naxan pakken tanga, o na me firi ken xadi. وفي ذلك فليتنافس. A ga ti فليتنافس. Amru ɲa ni. أمر على التنافس. Tanafusu ni maniya? التنازع. Na me futu futu do kombat. Ana famundi? مشتق من النفيس. Nafis ni maniya? Fo kallanŋunte qima. O na wutu ko jama. Ana fam? Jama gidi ware ɲa ni. Nafis jidda. Kanŋe nafis jidda. Bo o ga me firini do kan kunturo an ga moxon be. An ke ŋa munda ɲaana kita, an ke a na munda ɲaana kita. Babe su wurunu a ma ɲonki ke ga himpandi. Nafs. Ma ɲonki ke ga himpandi da batte. Alla ti o ga na ni ke ɲaana hoho di, a ɲa do ke a batte. وفي ذلك, a wa ke kundu di, فليتنافس المتنافسون. An ga na hacari na defondi, me firindano na me firi a di. Me xosondano na me xoso do ke a batte. A ga da fam? Ka مشتق من النفيس، الشيء النفيس يتسابق فيها المتبارين. المتبارين. Ma ken be, a ga ta sunna nan da ko. المتبارد. فليتسابق. فليتسابق. المتبارد. A ga da fam? المبارد. A ti, a ga ta sinna nan ti, فليتسابقوا. I na me sama. A ga ti, وفي ذلك أي النعيم المقيم. Ke neema dumante, الذي neema ke be, لا يعلم حسنه, sere ga nta siroyen tu, ومقداره, sere ga nta valeurin tu, إلا الله, ga nta ti Alla. فليتنافس المتنافسون، فليتسابقوا. I na me firi. في المبادرة, joŋen di, إليه, kate. O na me firi, ko o na me firi mani di, nan jo kata xeeri ke golle. والأعمال, o na me firi kata gollun ŋa, الموصلة إليه, gollu ku benu go kiɲandine. I go ke ga ti, حي على الصلاة، حي على الفلاح. A ga da xirinde ɲa ɲa katta ke golle ke xeeri kiteyen ŋa. Mama fam. O ga no ku jama ke be hayo ga da me ɲi ro mari waxati bane. Ayi. Ma ke be. A ken talli xillana a da sere gabe sama. Ma ke be. Almami ke be ga ri nan calli to ya, a ga da sere gabe sama. Kan ni re ni mani ya salle ke nan xiri, salamu alaikum en na ɲa. Kamu hadamari men toxo i ga ma ɲi me xirinde ke. Ke a wure ni, الموصلة. Golle ke be ga hadamaren men kiɲandini, an ga da xeeriman golle mugu noxo su, an polon ti n polo holo. Min ta ke a konno Soninkan xannen. Manken ti n polo holo to wa? N pina. Aywa. Kambingo. An da faamu de. A ti, فهذا أولى. Ke an pasanŋunta mimma, فهذا أولى ما. Ke xeeri kitande ɲan pasanŋunta, ha? بذلت فيه نفائس الأنفاس. Hadamarenmun pinpandun po siru. An ga da ro fofo nda minne di, an ga da ro ke di an pasanŋunta ken. انتبهوا. بذلت فيه نفائس الأنفاس. الأنفاس jamu nafasin ɲa ni. A ga wa nafasin tu, hinpande. A jamu na ɲa الأنفاس. Hadamarenmen pinpandun xa, waxati ni goni, qima ni goni, dinanti goni de. Ma ken be. O hinpandu ku, qima ni ya dinantani. Qima ni ya dinantani. An na hayille karo sana ga sasa. An ga taxunu tele ke kamma, an ga tele ke hayini, a ga xata ŋa nan canga nan coyi. An da hinpande kolon kolo a dabari ken. A gabe ɲeni. Xa na hata an nan ca kosi ke wutu. Na ɲanka na ŋurdo bisi ke bate. Na tere ŋutu. Na li tebe miside ke di. An ga na ku hinpandu hay qiman na kan ŋa. Ha? Qiman na ke. Qiman na, comme hinpandu ku benu ga ɲa, Allan gollen killen di. Ma ke fe. An ga na hay, lendi ke yi. Ille nga karo ga da o to hunu londi, do na bure ke batte hinpande kolon kolo a ɲa. Ma hinpande ma ɲaŋiya. Xa an ga na hay ke be ga di na bure mundu halalen di na ɲilla rono halalen di. A do ke be ga di na bure mundu haramen di na ro haramen di. I hinpandu ku ɲa ka. Ke wure ni بذلت فيه أنفاس النفائس. Hinpandun po siru ni ke be hadamarenmen ga na ro xeeri man gollen di. Hadamarenmen na ken tu de. Comme an ga xeerin gollen di noxo su, an ga himpande be ɲaana, ken ni himpandi siri siri ɲe qima nga yi, a xote ŋa ni an mijen noxon di. Wa ahra. Ke ya ni fo ŋa wa ahra ma. Na ke xeeri kita ken ɲan xawa tazahamat. Hadamarenmun ga me lixini lil usuli, tazahamat ilayhi. I ga me lil usuli ilayhi, i ga me lixini kudo nan kiɲe, konu na me lixini. Fuhulu rijal. I gun padon na me lixini do ke a batte quoi. I gun padon nan xawa na me lixi do ke a batte. A ga tafsir ke digamu linŋu ɲene. Xeeri man golle. Arjanna ga kitene do kebe. Ha? Ho nta me lixini ken cigi dingira gantati i gun padu. I gun fuhul. Jamu fahal. Fahalin ni Soninkan xannen di fade ɲa. Soninkan xannen di fade. An da famu de. Usa o gari na lisigi miside ke di kundu. Ha, o benu haqqen ga ra me ɲi miside ke di. Fadon ŋo di yo. Fadon ni koni, ku benu holono ga sigi almami palle. I ma sigi almami ke halle abada gantati ga samandiya. Ma kembe. Aywa, i kunnan fado ganka gonta dina nta sapa hillandi. An da hari. Kiya ni xeeri ŋa, i gun pado ŋa n xawa na me lixi a noxon di. Miside ke ma huguba. O ma ti xa soti soti me di. Ha? A ɲa do mani, a ma ɲa do xeerin golle ɲi. I gun pado nan xawa na me lixi do ke xeeri ya batte. Wa mijazuhu. A ti ke mini ho be ga a kinniya, i ga ti na me sama da batte. A ti mini ho ke, a ga ti rahiq. An da famu de? Kalimatu wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Balaxan di a xa na ta a xa ni jumlati i'tiradi ɲa. A xa ni i'tiradi ɲa. Ha? Ma kembe. Parce que an ga na hayi, digamu ku benu ga tokki tokki ni me ya, hayi jike a maxan kutunu. Xa falyatanafasil mutanafisuna, a ri naxa. Ma ma ri naxa. O hayi le nerni jike xibare ɲi. Xa falyatanafasil mutanafisuna. Qima ŋa yi digame ke di ma qima nta yi. Falizalika a ga balli digamun do me naxa, digamu ku benu ga n xawa tokki ni me. Xa na ke tu arabin xannen, ke wure heti nanti, comme nda arabin xannen bane xara de. An ga digamen ɲaxen tu. Ha? An ga digamen daga moxon tu, Qur'ana di, comme an ga daga moxon tu hari soninken di. An pakkelen taxunten ŋa ni digam ɲaxo ŋa n xawa tokkini me moxon be. Digame ga na ri nan juntalli naxa, a halle a kama n ga continue digame ŋa, arabunun tini ke ɲa dangani, jumlati i'tiradiya. An xa ga na ken me ŋari Qur'ana di tanni, a tu an pakkelen di nanti ke ni i'tiradu ni. Ken biti nanti, n pata jina xara, dingira tana yi. An ga na xara, dingira tana yi, yabo a siren ni. Xa an ga na xara, n ga da tagumancen kan dangani bane, a ma ɲeme ba. Ha. Wa mizajuhu, a ti ken ji ɲami fo ŋa ni ke be rahiqi ke, be a ga da kan dangani nanti ji xalasinte ɲeni. A ti i ga ɲamini ti hibey, manini? Tasnim. Min tasnim, kinni mini ho be toxo ŋa ni tasnimi. I nta bana. Rahiqi ŋa no ŋa ni, dolompo xalasinte, problème nta dolo ke di. Xa dolo ke ni me ganca kundu i nta minni. Jaxa i na mini ji tana kapa ayi, na hilla linŋondi. A wure hiti nanti xo na sukurayen kutu de. I nta bi ho Traoré. Duna dolo i ga hibe konŋo. I ti ga na a ri ti. A na ɲi ma hora di. I ta dangereux nte ɲan de. An ga to alhamdulillah, o kunta qimatu, o kunta xalatu duna dolo ke. Ke hito ku xa dangani xeeri ɲi. A sappi ma ɲani ba. A sukara ma ɲani ba. A yagi ma ɲani ba. An ga ni tirindi, i gona ti a na kundu, a i gona, an ga to ken ni xeeri o ku dangani o nta tu. Xa waxatinu i wa konŋo nanti i ga na bagandi, xa nta ga na i bara ke da, an ga na i sikki, i go ken ta ji ɲa kapay. Manta jin kapaya. E usa an ken ta kaye wutu barandiya. E masha Allah, an ken kan paso. I na ji ɲa ɲaxamina ti. Ji ke ɲaxamindi mana ni mane, parce que ti go ke ga na mini ke ŋali hala de, a dangereux nte ɲaana tay. Ken ji mana ni mane na ho baga a toxen ŋa. Naam. Xa arjanna dolon xallen piti na ho baga a toxen ŋa. Mini ho liŋen do mini ho liŋen ɲaxami me di a na daga me tana a ri tini. Intabihu. Naam. A ga da fam. Ɲaxamindu kunta mana yi de. Duna xallen ɲaxaminden ni a na tora ɲoɲonto na ho bugu toran. Xa laxara dolon ɲaxaminden ŋa ti mini ho tanay. A hay ke mini ho be kono wari na kanda mini ho be gani. Ke ŋure ni a na ho liŋe ɲaxami ti ho liŋe. Daga mu sikki a hay me ɲi. Ke ho liŋe daga me ŋa no. Ke holinŋe daga me ŋa no ŋa. Inda ka huma me a na daga me tana. Wa mizajuhu. Rahiqi ke ɲami ho ŋa. Min tasnim, a ga ti tasnim. Ibn Kasiri ti a'la sharabi ahli al-janna. A ɲemere. Tasnim, jiɲaxi be ga ni, i ti a ni arjanna dunkonu ga mini hosu minni, ke tasnimi yan kallanŋon taxi. Tasnimi ni ke. Tafsirindano na digame ke a ga gilli noxun be, ti mustaqum min sannama. A ga wa sannama to, assanamu, manini? Jungo. A ɲa ɲogomen jungo ŋa ba, a ɲa hotana jungo ŋa ba, jungo ɲa toxon ni assanam. I ti jiɲaxe be ga ni, a hititi nanta wa gilli gide kamma. A hititi nanta wa gilli konpe di. Xa arjanna noxon di a gilli ti kammu ɲa yi ho duron di a ga yanqana. Ajibu, ha? An ga tu o wa ɲaŋana ŋa li jinŋa gilli giden kamma a wa yanqana. Ko ya ŋa a wurunu gide ɲa kamma na ɲanqa. Xa jinŋa gilli ho duron di a yanqana kata ga yi. Hadamaren ma ke ŋari ya xen. Manta ga gella kana ɲa kamme ke ay. Xa jinŋu, a jiɲaxi ma a wa gilli ho duron di na ɲanqa. Mustahil. I ti ke ga gilli ho duro ŋa na ɲanqa katiya. Tira toxora. Tasnim. Tasnim. Xa na hamu tanni tasnimi, i da Ibn Abbas tirindi nanti tasnimi ni maniya. A ti mini ho ani, Alla ga ti da hinu benu taxundi yaxe mi ŋari sondo menti to, a ti tasnimi ka hini ku ɲonta to hibe kan. Ma kembe, a kenda kenya. Min tasnim. Aynan. A ti jiɲaxe ani, yashrabu biha al-muqarrabuna, ma ke ɲantano ŋani. Muqarrabuna nunga minni gelli jiɲaxe ke. A ga ra fam? Kalmatu aynan, mahame, ana sabante ɲa. Ha? Wa mizajuhu min tasnimin. Aynan, a ri na nasaba. Ke nasaba nde, i da me illan kupa. Nge ɲi nasaba ke kamma nanti halu ɲani, xa halun qaida yigo mankante ŋa di quoi. Xa kinge o ga na ira butanne nanti mansuba ala al hal, a neɲe. Nanti man aynan. A ɲaŋe al hala jiɲaxe. Tuwana xoro ɲugono da a irabu nanti halu ɲen. Xa wa gilli halun qaida ŋa. I ti halun ta ɲana abada illa mustaqan aw muawwalu bil mustaq. Ma kembe. Halun qaida ɲa hay ken. Yere aynu jamidi ɲa. Mustaq hedi. Kembira ŋa, kumenu ga da irabu nanti halu ɲeni. I da ko de xa digame ke lampunte ɲeni arabin xannen qaidan di a lampunte ɲeni. Parce que halun ke ngari no kusu, xara korosi a ɲana mustaqu ɲa, walla a na ɲa shay'un muawwalu bil mustaq. Bo kembira ŋa keta, an ga na lahi a dehondini. Comme an ga nta hi tanata di, an na ti mansubu ala al hali. Ma kembe. Xa jeydi maxa ɲan karanga ga ke qaida tu de. Jeydi gana a gan karanga ga ke qaida tu tan, nan da ke qaida ti tanni. A han, parce que an ga na giri ke qaida kamma ta an ga nta hotana tu tan, nan pay la samena an ta tanga hobe konno. Ma kembe. I na ti mansubu ala al madi. Mansub ala al madi. Na. Ana sabanten ni madi hiɲa dangani. Walla ana sabanten ni ti filu ay, filu kebe xenunte ngani. Ken ni kanga a ga ti aynan, awren mani amdahu aynan. Nga jiɲaxe ti gana jiɲaxe kebe gani ke tasnimi ya. Ana na sabe ti ke xay. Ha? Mansubu ala al madhi. A sireni ke. Walla mansubu ala al hal. Parce que a ga yaxi ŋa ana sabante ɲa. Aynan, a ti jiɲaxe ani, yashrabu biha al muqarrabun, muqarrabuna nunga minni, ti ken jiɲaxe quoi. Ke tafsir sireni wa. Jiɲaxe ani, muqarrabuna nunga minni ti ken jiɲaxe. Ha. Naam. Mahame? Ma xama la ba. Tafsir ke sirene ma sire. Jiɲaxe ani yashrabu biha al muqarrabun, muqarrabuna nunga minni gelli jiɲaxe ke. Muqarrabuna nunga minni gelli jiɲaxe ke. Ha? O dangame halle. Ayi. Egi. Ya, Usaid. An gida gara digame ke, digamen kuwa namuku. Ha? Maga jixi ja. Dakku fate ɲani. Minne bane heti. Ana famde. I usta ya xa ke a kotan ke man xa donu ŋa nan daga Suratul Baqara no ayunu liti na tagumancen gaben kina xay. Allah kuma surunga da. Ha? Kotan. Indakum qusur. Ara defontaxu ŋa xane ŋani. Yabo. Ay, sasa ŋa na ti Alla komo sirunga daqu fatene tay. Mpagara tafsir sahanten kinanga. Xa daqu fate ke Alla nta manan tunu ŋa ma hatan pancanda ŋani. Xa kinga a wure ke ni kay de. Alla komo sirunga daqu fatene ti jiɲaxe ke. Ma ke fe. Parce que mini fonna nga banga min nan ta daqu bakanga. Ma ke fe. Oti arabunun xannen di kalmatu shariba yata'adda bi min. Ange mangara nga ti sharibtu minhu. Ha? Faman shariba minhu falaysa minni. Minhu. Shariba dangini ti kenni. Xa kinniya minnen ganca. A da daqu baga ŋa ba, a ma daqu baga ŋa ba, an ken ken xoni mini. Xa Alla ga na arjanna min honun ko, har donun ŋa a ti yashrabu biha ibadullahi. Mama ke ɲa ko, yufajjirunaha tafjir. Parce que a na bihi, a na bawu ɲaritin. Kamane ŋa munda na ko an ga nan ti arjanna mini fonna daqu ma dangi me a kutunu baka hadamare me ŋa. Maxa ti i ga minna i bane de. Minne ŋa di xa minne ke do daqu ke ɲeme cuwana bane. A do duna min honun kutunta bane. Amana ni mane tane ko da ka garangani o ti arjanna dunkonun ta minni nanti kome daquya. O sa hilli karu sana ga anke da ji kolo kolo mini. Parce que daqu ɲaɲi lerni. Ma ke be. Parce que ji ke ma rawa ɲawo. Arjanna ken xalle o ti gilli xari ke i ga da mini ta hobe gani daqun digame ke ɲeme yerenga. Ma ke be. Jaga Alla ga na minnen ko, minne kine yatalajjaju. Arjanna dunkonu ga daga munu, i ga du daqu fatana a wureni, i ga du daga munu biha. Tay. A wuri hiti minne kundunga ko. Fahimtum? Nda sima ke ani aya lagare ngoga ke garanga yere de na hatan faci. Intabihu. Kada ka hakilen togoro ke. Daxamme. Naam. Ana fahamde? A ga ti yashrabu biha al-muqarrabuna, kada faham. Arjanna dunkonun ta darjay. Ashabul yamin, kincina arjanna. Ma kuncunta arjanna. I kunga na ɲa rahiqi ke minni. I ya rahiqi ke ɲaxamini ti tasnimi ke. Bane. Xa ga ti yashrabu biha al-muqarrabun, ke tasnimi ke mi me duro, ken ta ɲaxamini de, hotana nta ɲaxamini ken di de, konu na ken minni. Al-muqarrabuna. Komo siru, komo benu ga ntinta Alla siri. Kuɲa min ho xalasinteni tasnimi ke. Xina tasnimi ke jinɲugo wutu na ro rahiqin di xana ta xamen kita. Konu martaba ŋuruginteni. Al-muqarrabun. Al-muqarrabun. Ma ke be. Ya ashabi. Uzayi, o na haraga xaci. Comme nan xaci laba labante ho ho ma ɲaxamadi. Ina wuti da kini nke ti usta ya nke na honne min. Ma ke be. Kan toxo ma Muhammadu. I da jinne ka hay da kina nke. Est-ce que i mbana? Kada fam. Amana ni kay. Ashabul yamin. I wa arjanna jinun minni. Ka tasnimi ke be gani a'la sharabi ahlil janna. I wa ɲaŋana ken ɲaxamini i mini honondi, i wa taxa men kitana. Xa na i me ken xalasinten mini, ho ho nta ɲaxamina di. Al-muqarrabun. Allahumma ja'alna minhum. Alla ga no ɲaana gelliya. A usay xa muqarrabuna no, o no du do xotono de. O na Alla ɲaga tan no na arjanna kita. Xa ke. A xote ɲeni. O ra nta ɲamana. Innal ladhina ajramu. Hon palle Allah subhanahu wa ta'ala ga da arjanna xibaaren maxan kuto dangani nan duguta. Kome gan xawa ni naxanen citi do golle ke kitayen batte. A hayi wango buru ɲaŋano ŋali halan konŋo dangani. Xa intabihu. Kamanen pay digamu benu konŋo dangani yere. A hayi laxara xibaaren ɲa masala ŋo dangani. Alhalanu benu ga pase duna di, a hay kuɲa konŋo dangani, ko laxara xibare. Ma tu maxara fam. An to xibare ni nanti alhala be ga ɲana duna di. Sasa. Ko a hay ɲana sasa wa konŋo dangani. Ay. Alqiyaman kota laxara. A ga digamu benu konno duna alhalanun kamma, ke ɲa hay konŋo dangani. Alla ti, إن الذين أجرموا. Soro benu ga da wango buren dabari. I ti kalimatu al-mujrim. Kafirunu ɲa maxan kuto ni mujrimi. Al-mujrim, filla kapanu ɲa maxan kuto ni al-mujrimu. إن الذين أجرموا, ku benu ga da wango buren laga na dabari. كانوا, a ga toronta di. I ɲi duna di. Ha? من الذين آمنوا يضحكون, i ga soyini mu'mininu ŋa. Ma xa ma famu. Yabo. N ga na aaya ke tafsiri daga na kundu, a ga ra wa fahamunu. Ko ga na tona ali hala nuku image nuku kita i ga ɲaana moxo be na xala samana. إن الذين أجرموا, Alla ti soro benu ga da wangon dabari, wango buru ɲaŋano, كانوا من الذين آمنوا يضحكون. I ɲi soyini mu'mininu ŋa. Alla da ke ko dangani. No xibari nanti wango buru ɲaŋano, كانوا, i ɲi. Yabo. Duna ka ke di. Walla ga fi danginten di, minal, ko ga na ti fi danginte. Ha? Est-ce que lenki ali hala ke ta beranga? Wango buru ɲaŋano, kafirunu, mushrikinu, i nan coyi mu'mininu ŋa, a nta duna di ya ba. A wa duna di, o ra nta xa tini fi danginte. Ma ken be. A wure ni ya, o ga ɲi duna ka ke di. Ha? Wango buru ɲaŋano ɲi soyini mu'mininu ŋa. إن الذين أجرموا, ku benu ga da wango buren dabari, كانوا, i ɲi duna ka ke di, من الذين, killi soron ŋa, آمنوا, ku benu ga tonŋondi, يضحكون, i ɲi soyini ya. I na soron ko, ti ko Abu Jahl nu, Al-Walid ibn al-Mughira nu, Umayyata ibn Khalf nu, ti ɲi soyini Bilal nu, Ammara nu, Suhaib nu. I da ke ya ko de. Kini على سبيل المثال. Yabo. Misali ɲa kamma. Xa ken ga na ga he, digame ke toxo diga logonte ŋa ta. Duna ka ke di, i wango buru ɲaŋano, i ɲa kamma nan coyi mu'mininu ŋa. Naam. I ɲi soyini ya. Xara ke hay, Allah subhanahu wa ta'ala dan ke aye. A na bera ke lenki nan xoto fofo ay. Naam. Aye ke yan xa haxati, sado misilimaxu ga semben kitana. Ha? Mu'mininu ɲi loxoye ɲeti. Marahilinu ɲa. Ku benu ga ɲi bana bana lono misilimaxun di. I ɲa lagana soye heti de. I na lagana nan katu. An giran korenŋa, an cahante, an ga na daga nan ɲin kollan botonte, walla an ɲaxe ɲetinte. Kun ga soyina ŋa, kun na loxono. Xa, silamaxun ga ri nan xoro, i ga da semben kita, sasa i ga sage tora ɲontono bakka du kamma, i sage mani ɲaana, يضحكون, i sage soyini. I ga ni ŋari dangini tanni na soyiya ko. من الذين آمنوا يضحكون. I soyini ya maniya, i gi ŋalli alhala nu benu di. Ha? Usa yigo ke hay, o na hikeri to lenki berang. Yigo ke hay, ayi be mundi. A xore ɲetunte sule binnu ŋa tandi. An ke ndan kuna kulle, an dan ke doro ke ma har timme, ke ke gana hay na ɲa lihinte ŋa ti gare ŋa. Ha? An ta ŋarini miside. يضحكون. I wa soyini. وإذا مروا بهم. Ma ken be. I ga na dangiya xa gadi. I na mani ɲaana, يتغامزون, i na toxo me kobonci. I na toxo me kobonci. Xa kalimatu وإذا مروا بهم. I nda dangiya. Kafirinu ɲi soyini mu'mininu ŋa duna di. Bane a ga da ken fam. وإذا مروا بهم, i nda dangiya, koni ni dangano ŋa, i dangi koni. Kafirinu ŋa dangi mu'minu. Mu'mininu ŋa na dangi kafirinu ŋa. Kafirinu na soyiya. Nke ga na tandangani kafirinu ŋa na dangi mu'mininu ŋa, i na soyiya. Ken ta ɲaana kammo. A xa gemme. Sisoko. المرور عليه والمارون. A ra wa ɲaana mu'mininu ŋa na dangi kafirinu ŋa, i gi taxu dingiranu ŋa, walla i gi kanundi. Ha? Walla i gi masalan dingiranu ŋa, mu'mininu ɲa ga dangi. يتغامزون. I na toxo me kobonci. Bane. A ra wa ɲaana mu'mininu ɲa ga na ɲi misidundi, walla i ga na ɲi kanundi, walla i ga na ɲi domi, kafirinu ɲa ga na dangiya. يتغامزون. I na toxo me koboncini. Qaida be ga ti aye ŋa na ɲi a ga mananu hilli wutu, i ga nta me gurjana ni surondi, ken qaida na ya. A ra fam. Sasa nda danga nontu, a ra wa ɲaana mu'mininu ŋa ra ɲaana ka. Alla ti وإذا مروا بهم. Kafirinu ku ga na dangi mu'mininu ŋa. A ɲa jama i ke ta ba. Walla kafiri ŋa na dangi mu'mini ŋa. A ɲa n bane i ke ta ba. Xa ma ti yatakhamazun, a ri ni jamaŋi. Kafirunun jama ŋa na dangi mumininu ŋa, i gi gollun ŋa, i gi kanundi, walla i ga i Yallan batten dabarini. I da kille laga, a ga wa juman callini, walla a ga wa hurun callini. I danginto ŋa ga i na mani ɲaana, yatakhamazun. Baane. Walla xa, a ga kuɲana dome, a ga da a ga kalanun da, a ga kunu, a ga ta, a ga wari daga na a ga misirendi. A ga wari daga na Alla batu, a ga dangiya, i wa taxunu kahondi. Ha? I wa taxunu i masalandingiranun ŋa. Walla i taxunten ŋa, i fenêtre ŋa, i yaxe ŋa, a ga i na mani ɲaana, yatakhamazun. Naam. At-takhamuz, a ma ti yatakhamazun. O na konno Soninkan xannen di, i na me kobonci. Ma xa nta konno ke. Ha? Intabihu, n pay tafsirin kinna xay, tafsir ke be logonten ŋa. Xa manna digame ke lasili ɲa to. At-takhamuz fi lughati al-arab tutlaqu ala al-ayb. Baane. I ya konno haybanden ŋa. Wa tutlaqu ala al-mas wal jas. A wa konni kunduyi. Ke ya ni kunduyi. O ti na me kobonci. Kobonci, yo. A wa konni ke. At-takhamuz tutlaqu ala al-isarati bil hajib wal jafn. A wa konni ke su. An ga na digame ke wuretu Arabunun ga konno hibey, ken biren ŋa an da na ri katti ayen. I ya konno haybanden ŋa. I ya konno koboncinde. I ya konno na ɲaxe me ɲexeti. O na ko yaxa me ɲexeti ya ŋa tani. Xa yaxa me ɲexeti a do takhamuzu haqiqata i nta baana de. Takhamuzu Arabunun xannen di a ɲaana ti yaxan gungumen do yaxan pate ɲa. Est-ce que a do yaxa me ɲexeti ya nan baana? Gasama? Yaxa kambure. I n baana. Ar, na, an ga tangana, an ɲaxe. Aha. Terene. Nan ko na ɲa kundu. Na kari seren dangani de. Ken ɲa ni takhamu. Xa Arabunu ku kun na hacarniya, yaxan gungumen do yaxen pate na ɲonke. Takhamuzu ŋa ɲaana kusu. A na kusu wari. A wa ɲaana haybande, a wa ɲaana koboncinde, a wa ɲaana nan kore tan yaxen. Takhamuzu n pay ke. Xa ke golle hila a kite ŋa sariya ndo na tu nan ta haramunte ɲi. A na fam? Nan kore seren dangani tan yaxen ŋa. Katta sere goy. Parce que an ga barini ti, an ga kanna, comme an ga na a banga, nan da kama ŋa walle me, an na xusan tara du toxo kundu. Sere su na ketu, xorom maxa ke dabar de. Surtout ku benu ga rini xarlan ŋa. Har xarla ke nan ɲaxe ɲa kundu. Katta baane ŋa, a haramunte ɲa. A na fam de? Nanti faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam. Alhammazuna. Allammazuna. المشاؤون بالنميمة، الباقون للبراء، يحشرهم الله في وجوه الكلاب. Ama, soro benu ga ni alhammazuna, i ga tananu ŋoyi bana. I gi maxance hene. Allammazuna, i gi haybana. Almasha'una lil bura'i, almasha'una bin namima. Ku benu ga terene na soron digamun kiɲa kiɲame. Ma aksara man yamshi bin namima fi asrina haza. N ga na muka ga i ti réseaux sociaux. Ma xa ma ti réseaux sociaux ɲa. Ha? Yinke digamun ŋutu, i wara ga ni taxundi Samba wure. I na Samba digamun ŋutu, i na ri taxundi nke wure, i na Banta digamun ŋutu, i na daga i taxundi Sissoxo wure. Ma xa ma ke ŋari ya. Nan toxo tuwano ku digamun xey xey ni me. Ma xa ma tuwano ŋari ga ware me do ke ya. Ma ke be. Saro portable ga baka. A ɲi ɲaana ti tanu ɲe. Ma ke be. A ga giri tanu ŋa, a ri cassette nu ŋa. A ga giri cassette nu ŋa sasa a ri maniya. An ga na muka ga réseaux sociaux. Ke surono almasha'una bin namima. Albaquna lil bura'i. Sirin barinte a ma golle su dabari. An ke ŋa munda tanne, an ŋa hinun korosini, na haybe kita na ray na ro réseaux sociaux kamma nanti kati da ke ɲa. A ti soro benu jikku ŋa ni kuyi. Alla wi wullini xinde gilli alqiyaman kota ya, o na ku dunkonun tunu kam moxo, fi wujuhil kilab, an ga ni ŋara na wullin kolla ɲaŋalli. An ga ra ken groupe ŋari no ŋa tanni, a tu nanti ku soro wa ni quoi. Alla ga no kisi. Usikum, ŋa xa ɲamarni xarlemo, ku jikkunu ho maxa ŋari o tabondi. Maxa ŋari o tabondi. Alxamasu niki. Bo Alla ga ti yatakhamazun, alhalanu kusu kafirinu kuni dabarniya. Alhalanu kusu. I ga na dangi muslimun ŋa, yatakhamazuna, i haybana. Nanti i na kundo, i na kundo, i na kundo, sumpu kutano ɲani de, sirikallano ɲani de, ha? Debi bonondano ɲani de, ken attakhamuz na hayba yelle. Waxati ni ko. Naam. Attakhamuz, a wa ɲaana komoncinden ŋa, a ga ra ken xara hadisen di, masta hadise radiyallahu anha. A ti fare ɲi sallini wurondi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ana baynahu wa bayna al-qibla. I ya do kin bakanna. Wa iza arada an yasjuda, qamazani. Qamaza rijlayya, faqabattuhuma. A ma ŋari. Annabi konpen lixiyen sababun dangani. Masta ti annabi ga na ɲi sallini, a ɲini ke a saqa a kin bakanɲa di. Parce que a gi jonko yini noxun be, a ɲini ke a saqa no ŋani. Konpe ke lixiyen sababun dangani. Annabi ranta sujudini abada ma a na asta komonci a nan tan tanun gusu. A ti qamazani, an di komonci, i ni tanun gusu, ken biranŋa ni in kolla loran kita. Nge ŋa saqa konpen di 80 mètres, 10 mètres. Hein? A na ti ken na lox. A da yere wa. Waxati ni gono misilimo kunda dangi kafirinu kuyi. Walla kafirinu ku a ga na dangi misilimo kuyi. I ga do me na me ɲa kundu, yataqamazuna, na me kobonci. Nanti ke hayde. Ke a bureno. Na me kobonci. I yan payini, surtout di ro muku ga na ɲi do me. I na lemine ke dorke ɲa ɲaana kundu. Waxati ni gono. Bo, gella ga na ɲa misilimaxu ke hana ɲa, misilimon ga xoro i ga xoto. Kafirinu laganta xi loxono, i laganta xa taxamuju ɲaana tiya tira kenŋa, i sage mani ɲaana, misilimon kunda i dangini, i ni yaxon kobo ci kata me nanti soro ko hayde he kunŋa dangini. A na fam? Alla ti i ga ɲi, o ga ɲi duna di, kafirinu ku ɲi misilimo ku goliɲa lemma xono ke moxo wa di. Est-ce que ke golle ɲeme? A ma ɲeme. A ma ɲeme har ke lenki. Har an dangi, an daganti an ka ke di. Har an ga na ɲa mobili ɲe. An ga na ɲa mobili ndi, i go ke na mani ɲa. A ga na n payi fenêtre ke kundu. An da ti kundu, a na ke kara bane hay. Ko mobili be ga ran doro. An da ken payi tanni, a na yillin kolla ke ɲaana kundu. A wure ni ma ti i go ke hay ke ŋa di. Par politique. Ya, wallah. A na yere. Métro ɲa ga na ɲa, an da si kundu, a ga na n payi kundu, a na ti kundu. A ga ra ke dabarta yugu bane ke xa n payi. Yere a haga da ka da ŋa nti ke hayde. Istihza'an. Duɲaxande. Wa tahqira. A de nan ne xanŋa. I no goliɲa lemma xono ke moxo wa di. Alla haga da ke ɲa ko, nanti o ga ɲi duna di ɲi ke moxo wa dabari. Ma ke be? Naam. Usay ke ɲaŋi faren kiye ke di, sallallahu alayhi wa, xa wa bera ke lenki sirde. Yataqamazuna. Wa idha inqalabu. I nda sage wona sora ke timmandi karama. I nda sage. Ila ahlihim. Kati dun konun ŋa inqalabu. Inqalabu. I na du sagandi. Fakihin. I ɲaxalinto, sere, ha? Ɲaxinga ke moxon be wona sigindi. Parce que n ga na jondi dingiranu ɲugono a na no. Lanti. Azramu. Aha. La, wona wutu. Ay, a wutini no ɲa de. Ha? Inshallah. Naktafi bi hadha. O ga ra kubenu terinka, Alla ga ni tontono haqqelo. Alla ga no fahamundini. Amin, amin, amin. Terinkandano, Alla ga na xa barajini xeeri. Amin, amin. Alla ga na hammino jarna. Amin, amin. Alla ga na hammino jarna. No tanga masibo. Na laxa hiya ɲo dangani. Jangiranto Alla ga na kende ɲani dan. Jangiranto Alla ga na kende ɲani dan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. شكرا.